tamin'izany vôlagna fatifatin'ny moto igny zany. Aminaka zany amina manokana zany pour le moment za mbala tsisy edy azonao sao ndraiky anao neliko za mivolagna hoe fatifatin'ny moto. Pour le moment za mbala tsisy za fa ninaka izy volaniko ambony 100 millions moto mikoragna aminahy. Za mbala tsisy pour le moment je dis. Fa za fa mifily ahazo tsiela. Tsiela za fa ahazo za. Alfa magnan'zegny edy. Fa agnaty ato za fa misy. Ato za fa misy. Fa izy physique mbola tsy endriky niboaka keza. Zegny mahatonga za mifily izy andeha zahavako tany misy izy a magasin. Karaha telefôny amin'ny patriky. Azonareo nira telefôny amin'ny patriky mikililiky mbola tavelany ta boutique. Azonao onogno izy telefôny amin'ny patriky mikililiky mbola tavela la boutique. Misy ira zay moa karaha zay. Ke magnan'zegny pour le moment zegny za mbala tsisy edy tsy anao meloko na ta za mbala tsisy. Fa raha tiako volagnina amin'igny zegny ambany loatra filinginao, ambany loatra anao magnano action, mode d'action anao zegny amin'igny ambany loatra fa karaha ambonimbony ndraiky. Zay raha tiako volagnina amin'igny zany. Zay zegny raha tiako volagnina amin'igny zegny hoe ambany loatra ely loatra zegny raha tianao na hoe ambany valeur loatra raha tianao. Raha tiako zegny ambony valeur be. Azonao zay le tiako raha ambony valeur be. Zegny anjo mahatonga za mivolagna izy. Zegny mahatonga za zahavako a magasin izy io tsofitra ao magasin mihitsy za mizaha izy. Mbola boko anao za mandeha mizaha zegny. I moto karakaraha regny amin'ny madoto. Raha karakaraha zegny. Zay zegny fandahin'izy io. Azonao raha tiako volagniny. Za ndraiky zegny za mbola tsy managna fa mbola tsy managna moto zegny za na hoe automobile pour le moment fa eky za azo de zegny antony mahatonga za mandeha am'lay lix tegna lix. Fa pour le moment ndraiky na zegny na tsy zay zegny atsika ndraiky zegny mba fa mihinagna tsikelikely tsy ndraikindraiky. Hitanao ndraikindraiky izy tsy mbola tegna stable isan'andro fa izy zegny mba fa tsy ndraikindraiky. Fa ilaiko am'izy koa le stable koa. Le stable à chaque fois zanako tinagna izy mihina. Nangala tegna raiky anao. Nangala tegna raiky anao. Ngala kelikely sa ngala maventiventy. Nahazo anao? Fanoana? Napoko iva? Tsara? Basi turungo boko rano. Nindano ano dyan? Ako gasa poulet de serre. Ako gasa? Ya, non. Tanao zio izy zegny isan'andro izy efa imagine fa minigny raha isan'andro imagine minigny raha isan'andro nefa raha mbola tsy stable fa zay zegny le tanjogny zay. Azonao zay mahatonga za mampianatra anao agnatin'ny ligny aby eo karaha zao agnanaovanao izy, karaha zao agnanaovanao izy, karaha zao tokoa zegny agnanaovako izy koa. Azonao izy zao raha tsaboko amin'izao hitanao ery magnano piste mode koa io piste mode neriky tôma koa magnamianao araka zay tokony amiako
erika zay tokony amioko anao amin'ny raha tsara tafitatsika. Fomba tiako stable atsika mihinan-drano vivy, stable atsika jiaby mihinana rano akôho, stable zay. Zay le tiako. Mitondra tôbily amin'ny fotoana jiaby tiana hitondrasana tôbily, mitondra tôbily. Nintegna. Velo volagnina amina maty fo. Zay le tiako volagnina. Magnologny fatifatin'ny moto igny za problème ma za mbala tsy za fa mifily. Fa managna za akato. Azonao raha tiako volagnina. Raha karakaraha zay. Za entraîne mizaha motivation directement pistomao ty mbelaka amin'ny ambany ao. Izy ka mbola tiantra bebe kokoa zegny anao amin'ny raha jiaby novolagniko tô zegny. Lien zegny ambadika ato. Raha mankaraha zegny ambadika ato na ambany ao zegny misy lien. Mampianatra anao bebe kokoa mahakasiky ny mentalité. Nandrain'igny za tagnaty site web tô. Niasa tamin'ny site web tô. Zay raha nitsaboako kajo tagnaty site web tô. Ary zegny ane izy ka vidéo karaha zio ty zavanao amin'ny Facebook zio ty na anao zio ty amin'ny YouTube mizaha tsy vitan'izay zegny. Ambadiky misy lien volagniko miaraka amin'ny vidéo zio ty. Agny ny misy tsaratsara kokoa. Mba imagine zegny miaraka anao zio maregny raha agnatinao magnano action matafita anao agnatin'izy io. Satria agny za tegna magnamia maro agnatin'ny site web naka io. Fa mety vitsy aminareo zio ty, vitsy aminao anao zio ty ndrendre anao zio ty tsy hidrika agny. Juste amin'ny téléphone zio ty fanao amizay vidéo ty. Magnontany ino mara business tsabonao ty, ino business tsabonao. Possible tsy azonao satria anao tsy nidriky laly. Parce que anao manomboka anao midriky laly. Mangala étape tsaraika amin'ny raha bazaveko agnaty ao. Possible amin'izay koa neninao. Azonao? Makaraha tiako makasiky business, business anao ny mamorogno raha aminazy anao mamorogno izy. A partir ny fagnanaovanao izy amin'izay anao mahita hoe ity alefahato, ity lefahato, ity lefahato, ity lefahato. Commencer anao mirika boka anao io dia hitanao hoe ity aketo. Ohatra vidéo zavanao zio ty zegny aketo. Karaha zegny fa ambadika ao mbala misy bebe kokoa. Izy ka tazo valeur bebe kokoa, ndrendre information raiky mankaragny zao nagnova reste ny fiaignanao. Mba imagine biky zay. Information raiky ohatra karakaraha zio ty zegny magnova reste ny fiaignanao. Mety possible zegny hitanao ambadimbadika. Misy affiliation ambadika. Mety mbala tsy hainao ino affiliation zay. Misy olo magnazava izy amin'ny ambadika. Maro tegna maro izy ambadika ke midira lalindaligny zegny. Mba misy azahoanao i raha jiaby tianao io. Iainganao mba imagine boka anao zio ty miaraka aminaka mandeha madodo atsika. Imagine anao zio ty miaraka aminaka mandeha amin'ny tseko auto diffusion amin'ny scam. Amin'ny scam mandeha hividy raha ty atsika. Karakaraha zay zika ataoko fa azonao zegny le raha tiako novolagnina agnatin'ny vidéo ty. Magnaraha fo zegny anao zadigna miabony. Azadigna zegny midriky amin'ny YouTube izy kanao Facebook. Izy kanao zegny amin'ny YouTube azadigna zegny midriky amin'ny site web naka zegny. So fo misy information zegny tsy voa partager agnatin'ny plateforme aby zegny mba hitanao zegny akagny amin'ny tany volagniko igny zegny na Facebook na YouTube na agnaty site web ao zegny anao midriky lalindaligny dia misy information araiky magnakarena magnova fiaignanao dia tsy coincé zegny anao olo jiaby mbala ty anao vario izy. Kera mankaraha zay zegny atokisako anao misy raha zegny lazonao tamin'ny raha novolagniko teto niany karakaraha zay.